A zahtakhuai thuzui u le nau a kuamah peuh ni a dingin ah i lungngaih dingin ah hih Lai Siangtho mun sungah bang thu le late za kha i hi hiam cih leh, Topa Jesu in ah Sabbath thukhun zui lo ahih manin ah mawhsakna thuak hi. Topa Jesu le a nungzui 12te in ah Sabbath ni-a sep ding bawl ding a kilawm lo, khualzin lo ding, na sem lo ding, bangmah sem lo ding, tawlnga ding cih Jew minamte thukham palsat ahih manin ah nasiatakin mawhsakna thuak uh hi. Amau ngeina sungah bang om hiam cih leh, hih Sabbath ni pen tawlnga ding, bangmah sem lo ding cih thu hi. Tua ahih manin ah hih mipite le Topa Jesu le nungzuite pen bangci mawhsak hiam cih leh, nang le na lawmte, na pawlte in ah hih i pu i pa thukham teng khempeuh a susia ding hong pai hi teh ci-in ah mawhsak uh hi. Ahi zongin ah Topa Jesu in bang tawh hong dawng hiam cih leh, Mate lian 5 neu 17na sungah, kei pen thukham ahi zongin, kamsangte thuhilhnate ahi zongin, a beisak dingin hong pai hi ci-in hong ngaihsun kei un. A beisak dinga hong pai ka hi kei a, a kicingsak dingin hong pai ka hi zaw hi, ci-in ah hong gen hi. Tua ahih manin ah hih kamsang le thukhun khempeuhte a picingsak ding Topa Jesu hong pai hi cih kammal pen bangci tel thei ding hiam cih leh, hih munah Topa Jesu in ah i mitmuh in en leng pen Sabbath thukhun palsat mah hi. Ahi zongin hih munah Topa Jesu in bang behlap nuam hiam cih leh, a thupi penpen hih thukhun thukhamte bulpi, ngimna bulpi ahi hehpihna, itna, kitheihsiamna, mawh kimaisakna, hihte om lo in ah thukham zuihna pen bangmah a khiatna om lo hi cih hong theisak nuam hi. Tua ahih manin ah hih Pasian hong piak thukham tuamtuamte i zuih ciangin ah a ngimna bulpi ahi itna, hehpihna, kimaisakna, kitelsiamna, thupha bawlnate pen i mangngilh loh ding a thupi zia pen tuni Lai Siangtho kammal tungtawnin ah i phawk kik hi. Ei nisim nuntakna sungah mi khat le khat kibang mah, pawlkhatte pen kikhop hanciam mahmah, Lai Siangtho sim hanciam mahmah, worship lasak hanciam mahmah, gospel pai hanciam mahmah, lawhcing mahmah zong ki-om a, zu le sa kidekzawhna, pumpi kidekzawhna, nasia taka bawl zong pen mi tampi tak om hi. Hoih mahmah hi. Ahi zongin ah hih thukham zuihzawhna le thupiakte zuihzawhna i a bulpi ahi itna, hehpihna, mawh kimaisakna, kitelsiamna, khat le khat thupha kibawlnate nei kei kha ni lehang pen hih thukhamte pen picing zo lo hi. Tua pen Topa Jesu in ah tuni hong theisak nuam mahmah ahih manin ah, hih mah hi thukham tuamtuamte pen Pasian hong piak ahih manin ah, eite khat le khat ki-it nading, kitel theih nading, khat le khat i kigawm khawm theih nading, tui banga i luan khawm theih nading ah a bulpi ki-itna pen i mansuah loh ding hong deih ahih manin ah, tuni in ah hih Lai Siangtho sungah nasia takin ah i tel thei hi. Khat veivei ciangin ah ei mahmah zong ei le ei i kisit kik kei ahih leh pen thukham tuamtuam, thukhun tuamtuam, sikan tuamtuamte zuih cihtak i zuih hangin ah, hihte i bulpi, ngimna bulpi ahi itna, hehpihna, kitelsiamna, mawh kimaisakna, khat le khat kipawlkhawm theihnate phawk kha lo ni leng pen i zuihzuih thukhamte, i zuihzuih upadite, i zuihzuih sikante in ah a khiatna pen om zo lo hi. Topa Jesu in ah itna, hehpihna i mangngilh loh ding hong vaikhak hi. Ganhing tawh biakna sangin hehpihna ka deih zaw, ka deih zaw hi cih thu tel thei le uh cin a mawh lopi na mawhsak kei ding uh hi ci hi. Tua manin ute naute, Pasian thukhun thukhamte pen a hoih mahmah hi, thupi mahmah hi, zuih ding hi. Ahi hang i mangngilh loh dingin ah hih thukham thukhunte i bulpi ahi itna, hehpihna pen mangngilh kei ni. Tua pen thupi mahmah hi. Hih itna, hehpihna, kitelsiamna, thupha bawlnate a om ciang bekin ah hih thukham khempeuh pen a picing pan ahi hi. Itna, hehpihna nei in ah, mawh kimaisaknate nei in ah hi lehang pen hih thukhun thukhamte khempeuh pen a lulu a picing hi ta hi. Topa Jesu in thukham khempeuh a picingsak ding hong pai ka hi hi a cih mah bangin ah mite tungah itna lakah a nuntakna a piakkhiat zah ciang dong pen itna hong lakkhia hi. Amah tungah a mawhkhialte zong pen a mawh na maisak hi. A galte a ding nangawn zong pen thu na ngetsak hi. Pa kiang thu ngenin amau mawhnate na maisak in, amau bangmah thei lo hi ci-in ah thu na ngetsak hi. Hihte etteh in ah thukham khempeuh i bulpi ngimna pen itna, hehpihna, kitheihsiamna, thupha bawlna, khat le khat ki-it kilemna hi lam phawk in ah i sep i bawl khempeuh kikhopna, lasakna, pumpi kidekzawhna i neih ciangin zong pen hehpihna le khat le khat ki-itna mangngilh kei ni. Tua hi leh i thukham zuihnate nang picing ding hi. Na telsiam ding biakpa Pasian thupha hong pia ta hen.